Akibat hujan disertai angin kencang, sebuah pohon beringin setinggi 15 meter tumbang di Jalan Grogol Petamburan, Jakarta Barat. Sementara di Jakarta Pusat, pemirsa, sebuah pohon angsana juga tumbang menimpa rangkaian kabel udara dan menutup akses jalan. Bapak tolong 87. Sebuah pohon beringin berukuran besar tumbang di Jalan Wijaya, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat akibat hujan disertai angin kencang. Pohon berdiameter 1,5 meter dengan tinggi 15 meter ini menimpa bajai dan kabel listrik hingga menutup akses jalan warga. Beruntung tak ada korban jiwa akibat tumbangnya pohon. Guyuran hujan deras disertai angin kencang juga mengakibatkan sebuah pohon di Jalan Muhammad Yamin, Menteng, Jakarta Pusat tumbang. Besarnya diameter pohon dengan akar yang cukup besar dan rapuh membuat beton trotoar ikut terangkat. Selain menutup akses jalan, tumbangnya pohon setinggi 20 meter ini juga menimpa rangkaian kabel udara hingga menyebabkan beberapa kabel terputus. Waktu jalan angin, hujan gede langsung kotak-kotak gitu. Langsung turun langsung putus tiba-tiba aja. Langsung roboh. Ya untung aja ada mobil yang sempat ngerem, kalau enggak ketiban. Sebuah pohon besar setinggi 15 meter juga tumbang menimpa rumah dan gudang di Jalan Komarudin, Cakung Barat, Cakung, Jakarta Timur. Akibatnya rumah tersebut hancur meski tak menimbulkan korban. Petugas berusaha mengevakuasi pohon tersebut dalam kondisi gelap gulita akibat terputusnya arus listrik. Dari Jakarta, Tim Liputan iNews melaporkan.